Selamat siang teman-teman. Yang mungkin banyak yang bertanya apa aja sih kapasitor yang ada di AC. Oke, kali ini saya akan menjelaskan bahwa di AC itu yang sering dijumpai kerusakannya adalah kapasitor. Nih, kapasitor kompresor dan kapasitor fan. Kapasitor kompresor ini fungsinya untuk starting kompresor. Kalau kapasitor ini mati, kompresor tidak akan bekerja. Jadi yang kerja cuma kipas-kipas saja. Untuk freonnya tidak bisa dipompa oleh kompresor. Kaki-kaki yang ada di sini ini nanti buat starting di kaki kompresor ya. Jadi buat teman-teman yang kepengin mengganti ataupun mengecilin atau memperbesar kapasitor ini sebenarnya tidak dianjurkan. Fungsi kapasitor ini hanya untuk starting kompresor, bukan untuk memperirit atau mempercepat dingin. Jadi kalau kalian mau coba-coba mengganti kapasitor ini dengan kapasitas yang lebih kecil, misalkan dalam ukuran 1 PK itu 25 mikro. Nih, ukuran 25 mikro diganti dengan lebih kecil 20 mikro ataupun 15 mikro, maka pompa dari kompresor itu akan melemah. Begitu. Jadi sudah paham ya. Kapasitor ini fungsinya untuk starting kompresor, bukan untuk memperbesar atau memperlambat ataupun memperirit tagihan listrik. Jadi kalau misalkan ini diperkecil, maka daya starting kompresor yang disebut pacu ataupun BTU itu akan lebih lambat. Bisa jadi gagal start dan dampaknya kompresor bisa jebol. Mau tahu harga kompresor berapa kisaran? Ya setengah harga AC baru. Jadi maka gantilah spare part AC tersebut dengan ukuran yang sama. Jikalau Anda mau eksperimen ya silahkan saja ya. Ini yang disebut kapasitor kompresor. Bentuknya bulat kayak gini, AC ya. Bukan DC ataupun elko. Ya, bisa tahu kan ukurannya? 25 mikro, 400 volt. Oke. Yang kedua, ini kapasitor fan. Di outdoor itu ada kompresor, ada kipas fan. Nah, fungsinya kapasitor ini buat apa? Kapasitor ini fungsinya buat starting kipas tersebut. Jadi kalau kapasitor ini mati, maka kipas tersebut ikut mati, yang jalan cuma kompresor. Kompresor tidak dibantu dengan kipas, maka hawa panas tersebut akan makin panas dan ampere makin tinggi, maka kompresor jadi overload, jadi mati dan AC tidak dingin. Gitu. Sama juga dalam kipas fan di outdoor maupun di indoor, kalau kapasitor ukurannya kita ganti dengan yang lebih besar ataupun yang lebih kecil, itu daya startingnya juga akan melambat ataupun mempercepat. Itu dianjurkan pokoknya penggantian spare part sesuai dengan ukuran. Jadi kalau kalian mau coba-coba mau mengganti kapasitor dengan ukuran yang berbeda, boleh-boleh saja. Tapi kerusakan ditanggung sendiri. Gitu. Jadi di indoor juga ada kapasitor buat nyalain fan, sama buat starting juga. Paham kan? Ini namanya kapasitor fan. Buat teman-teman bingung kenapa outdoor tidak menyala kipasnya misalkan. Jadi di outdoor itu ada dua, kompresor dan kipas. Jadi pada saat kipas nyala tapi kompresor tidak nyala, biasa berdengur, indikasi kompresor tidak nyala itu berdengur. Nah, jadi kapasitor ini yang biasa rusak.
Kalau bunyi kompresor nyala, AC dingin pada start awal tapi kipas tidak menyala, berarti kapasitor yang ini yang rusak. Oke teman-teman, mungkin sedikit membantu ya. Masih banyak spare part di AC, di outdoornya saja. Kalau saya sementara ini ada 3 spare part ya. Nah, kalau ini yang namanya overload. Kita pengenalan dulu aja ya, nanti untuk bagian-bagian pemasangannya dan cara penggantiannya kita praktekkan nanti di lapangan ya. Sementara kita pengenalan dulu saja. Oke, terima kasih. Jangan lupa di subscribe video saya untuk mengikuti tutorial-tutorial video berikutnya. Terima kasih.